السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعلى من اتبع الهدى. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Tsidja pvanu djeri hadisi sujet ndraru, na nne zilo muhimu kabisa kabisa. Hezi liyo, sha ngamdjo trendeza omhono wa tranga. Yauka haina usiku ngaridzihao. Usiku wa djana, rifiwa ni mze wahatru, ikayao wadjiri hama mujuza. Mze wahatru uparwa Mmadi Zungi ya Azali harumwa omdji wa Djumwashongo, uparwa mbaba Hasani wa Mmadi na Fauzia Mmadi, dzadze wa Yasmin. Emze uwo, Mnyezi Mungu hamnika ilhamu ya uka ngamwandzo nendo masiwani na uwo mndru ulo pvontsi dju pvanu, maha mindji sha wa utsi ndo wandru waho, omsadja djane shebwata. Hadja hamba ngwandzo yase Komori. Hafwariye madokotera uka mdjo mnika malala yende yafanye mezi 6. Sa iyo Mnyezi Mungu hatsoka yende yapihe ya pvahu wendo. Kaulazimu yapashiye bese lelo. Watsodja wadjero msafara djana. Mnyezi Mungu hapveha malaika wa utsi maisilamu. Watsoamba, e mwanadamu woyi, e comportement yahe, ne namna raka uyelewana, ne roho ndjema yahahe. Woyi tsi mndru wa ukana ri mndru entsi pvanu yadja dotwa makiye sini na uzunguha makartasi. Mnyezi Mungu hadjaaliya, owandru yaka ufanya hazi daye na uaminifu na uadilifu. Wamba, owandru yaridunge nguridungo, sha ngarimbali ya urende, nasi ezilera ranikiwazo ya uka ngudjo waswile yariumba, basi izo rifanyao ndazi. Ngarimbali yao, ngarenda nao direct Komori. Wabaliya yapvo, wa de Le Bourget, wadjusa mvio yapvo. Tsidjuwa wane hau watsanu, wambaliya hende, pvari kondzi yani hadzihwa, Mnyezi Mungu asahilishe ze ndrongoo zahahe, Mnyezi Mungu naripve musomea. Yo nde namna mwanadamu yende apvahanu yafanya hazi ze ndrongoo zahe, Mnyezi Mungu yamfunguliye. فنسأل الله العظيم, ngarimeyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ike haisa nge harumwa mafuko yahe mbepvo. Ike kaburini yaliyo ngilikao hama de rawdha min riyadil janna, sha itsike panga. Mnyezi Mungu nadjaaliye ike hadjibu e masuala ya Munkarin wa Nakir. Yande masuala ya uka, من ربك؟ ما دينك؟ ما نبيك؟ من نبيك؟ Ngapvo wakaza uka, ما كتابك وما قبلتك. Mnyezi Mungu nawathibitishe, Mnyezi Mungu namnike furswa yadjibu e madjawabu yanu. Mnyezi Mungu yaswibirishe famiyi yahahe. Ena mna wasikitiha ho mfariki wa mze Mmadi Mzungu, wa mdjini Djumwashongo, ikayao hazaya mwana no wao wazaliwaye, yawalela ho mdjini Vuvuni, ya Bambao. Mnyezi Mungu naswibirishe ze famiyi izo. Mnyezi Mungu yadjaaliye baanda ndo mswiba unu wahundrane na kheri. Mnyezi Mungu yamrehemu, yarehemu wafu hatru wontsi piya. Kedja kaza kifu, o mdjini Ikoni rifiwa ni wazee wahangu waili. E mdzima, mze Alikele ikayao, uwo mengoni mwa wababa wazaya harumwa o mdji wa Ikoni, wasomesa, walele. Mnyezi Mungu nadjaaliye ike pvahenge harumwa ze rehema za Mnyezi Mungu. Ba hakika, tsina udja pvanu ndje nisifu mndru nidjuwawe uka haka mndru wa ajabu, haka mndru wa zibutali. Kamdjo mombelea dua basi, sha ntsina uswifu, wondjo mswifu pvanu, wone mndru naona ukana, hakika, we mndru yazaya yalela. Naona, ya uka, we karidja paro mwishiya na bone yo, karidja paro mwishiya na twabiya mbi, karidja paro mwishiya na ndrongoo. E yadunga yapvo, mze wahatru, adabze ikayao wo mbaba he mwanama, zuki wangu, Yusufa Hamada, Rifai, Muhammad Rosheto na wontsi piya. Ngeno wasaya wana hahe nde ze famiyi zontsi piya. Haka ushiya na wandru piya, haka na roho ndjema, haka ublage daye no wandru. Na siramba hutso fumbariya usoni mwa mwananyaho, iyo swadaka. Amba تبسم وجهك في وجه أخيك صدقة. E mze wahatru wo pvahe Mnyezi Mungu amtamani. Usiku wa leo, ngapvo mwananyasi, uparwa Hashim, yakaufanya hazi omeki ya Moroni, bo Farida Mwalimu, bo Laila Said Hassani, bo Nazra, bo Bwana Idi, bo nyi wandru mfanya hazi omeki, e mwananyanyi yako meki, hafariki usiku wa leo. Owendji ngwambao Hashimu, haka mndru wa kheri, haka mndru wa tartibu. Eza dunga apvasa, kadjadungana na directeur au directrice au djau, hende nge waeshe. E uka mengoni mwa wandru, warenge dhahabu ya wandru inu mwatswili pvaha tatawe waswili Mnyezi Mngu au kudjakaya. Eka hakaya, yapvo salamto. Madjawabu. Eka kadjakaya, yapvo zika uhutaabisha, yapvo wakati yo huvuku. Sha, فاعتبروا يا أولي الألباب أو يا أولي الأبصار. Nyi mwendza matso na nyi mwendza akili, kamlole, yabe mwananyanyi mwakaufanya hazi omeki, e masihu yanu, nge waeshe. ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة. Kadjadungana na délégation, kadjadungana na mndru, hatsosa waeshe kaburini, ngode utsoma suala. E uka mengoni mwa wandru wahibe dhahabu ya wandru, watso kubali waitowa. E huwazia, e hudémissionner, hau kudjakaya. E kudjadhulumu mndru, ok. Mnyezi Mngu ngodjo urehemu ya ghufiriliye bo Hashimu. No wafu wahatru wontsi piya. Rifiwa ni mwana ya pariswa madjini, rifiwa. Wendji, ngaruomba Mnyezi Mngu ya rehemu wafu wahatru wontsi piya. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وأزواجا خيرا من أزواجهم. اللهم إن كان محسنين فزد بإحسانهم، وإن كان مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أدخلهم الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. اللهم آمين. Mnyezi Mngu yadjaanliye si rabaki, ritsifeke karitsuhisandro, yadje yaritsanganye nao, وألحقنا بالصالحين، يا رب العالمين. Ika muhimu hauka mengoni mwa wana wahe mze wahatru woyi, mze Mmadi Mzungu, mbaye wa Yasmin, mbaba Hassan, mbaba Fauzi, Mnyezi Mngu hadjaanliya wandru wao, wao wandru wa karibu nasi, wandru wendza ubinadamu, apvo nge apvo ika muhimu ho kari wombeze dua. Mnyezi Mngu yadjaanliye ike mze wahangu harumwa mbepvo yawabarikishe. Eza baki nyi wandru mwafiwa no wandru wanu. Nyi wandru mwafiwa no wandru wanu. Mndru atseda bala mbiyo hende, haya, hende arenge ze mali na riba na ndrongo kadha. Na mre Mnyezi Mngu. Na mre Mnyezi Mngu, mtsile mali za haramu. لا تأكلوا أموال اليتامى ظلما. Eza pvili mtsidje mbabaisa wandru, mtsolandza muyerwa mapesa morenga mufanya israfi na pwapwa. Ba mndru yatsu amba ngodo yafanye dalao, hau yaombe dua yo adjo tsaha ulo na ndzaya ne maskini ne fukara. Ne zirewe, no wawade, sha mkata tso ndarenge mali, yatsodo amba ngufanyo dalao la mano tablo basi. Dalao la uka haina, utsotsoka za mharu makana uparwa ni kwamba hainu, wanu ngamtsungo udjihada, ya shaka mtswada Mnyezi Mngu. وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Uka dalao la mndru yahafa Komori, ilo paka de mano tablo do waparwao. Sheke wapamba maeleka avuke tsina mba ileka tsimba ntibe, yole do yali kwe mayatima. Wanu ngamteza udanyina. Na mreleze mali zahe mayatima. Na mreleye. Ba ngotsuona mndru haka mwade mahashiwi na djana kadja paro oneha, mndru hafu wa débarquer. Weyi kamadhani wa, weyi andra nlola, weyi tsi ndra tsi mlola, weyi mbaba wangu, weyi djau djau. Wanu ngaruonao owidzi no ushentsi no unaharamu. Ulono wa Komori harumwa dhuluma. Tsi bulo wendji bo kayao. Apvasa inu ngotsamba mtsuona, mase twani wandjili ya, emana utsuona. Ofikiri wandru wa wadhulumu wanu wadaza djau basi. Izo tsi de sujet ya leo nakandza nivumbuwe. Donc, Azali handise kampanyi, watukufu. Eza pvili ngapvo sujet yadja yandjiya pvanu, ya mwanamshe mbangwa, kuni uparwa Kismati, ibali zezerezo, na pvanu size, sika rwenja nuko za wandru. Sheke inu sujet wekayao, ihusu dini, ngaridjo djo mdja pvanu riyambe mbapvi, wera pviro muzioni. E sujet ya Kismati, daye na Djibrilu, ne mwana yambwage mwade, ne sujet ya Faruku, daye na Joe Star. Joe Star, eka uhuliza mndru gari, e mndru hadja hamba le gari kedja timizi, kedja para masibiri mayili la ngamia, mwambia unike le gari, unike djindru djidjema, wadje mndru yadje yalitunde. Uyelewane uregeze business yaho. Ba pvanu e débat inu ne mashindano ne le giri, au mndru yadjeze mna riyali yahahe. Be débat inu, nge itsongezao, ngapvo wadjo undja harara, wake kwa huamini e business yaho yadjo henda, ika iyo business ndjema. Ba pvanu sisi rifu sha yabaki hodzihwa, Eka yanu magari ya mabombo, tsamba pviza wandru wazirenge zendru. Faruku. Bainge ngodjuwa ubala gari. Eka mndru ngode hule gari, mndru nabale mndru spécialiste utsodjuwa. Bainde mana bokosi wandru me mndru ndapvanu woko mndru subuti ya sisedza hamadji, ekezi ya kizange za ndzo zirengo. Haina mndru naredjeze mwananya haki ba, mba inu dja gari. Eka tsi gauni la uka, wembe yanda pvale gauni, mfomontsi yahe mashuhuli, halirengeza, halipasa django, ndzo yambe keli djamtosha. Ah, yo, enda ba kuna udjo uredjeza. Izo ndrongoo za baya. Shara enamna ya uhuza na uhula. Sha mba inu dja gari, eka ulirenge, keli djafanya accident kutopana, entswararu, ulidjange litsungo urabiha na madzaha shiwi na djana. Non, non, apvo iyo problème. Apvo iyo problème. Apvo nge kamtsu kantsa nimwambiyeni ba Azali handise kampanyi, hapvuwa wandru, ngapvo wandru wandzo warumilwa kishenzi. Ngaridjo mwambiyani izo, eza pvili ndo mwambiyani ya ukana. Sisi ngaridjuwa ya uka ngaridjo ufa. Ngapvo daba la Moroni, oko, wola ka otsona masara mbapvi. Lidja lirenge, ngunangamize Fahari yafe, dahanda Azali yafe, ngunangamize, bahi, emapvo bine le kumba, ata pvo wona o Facebook, ngotsoisha ma ngoshiyo le vushe ne mapvo wibo liro ha. Ilo djindru pvoko, haina usiku ngutsodja pvanu yedja ipaswa sheita, tsibiwa ahudi, tsibiwa piyashi, tsibiwa piyashi. Epvanu pvo tsi djido saidia we Elihadi. Wewe déjà emwananyaho. Abasi Mohamed Elihadi. Yamba hakana dhwamana nkuu harumwa entsi. Emndru yahibiwe dhahabu inu. Bo daba la matsi ezukiwaho. Abasi Mohamed Elihadi yaka dhwamana harumwa entsi inu. Emwinyi dhahabu yahibiwa. Ende amwambia ukana bo aba. Mi mwanamshe waho Mmoroni. We mdzadze waho Mmoroni yahibiwe dhahabu inu. Wewe ngawe membre wahe administration. E conseil d'administration bo Abasi Mohamed Elihadi. Non, e affaire ngiyo mahakama, e affaire ngiyo mahakama. Ngeza bari daone mwananyaho haina usiku, mtsuko dja mori paswe zitswa, Facebook ya tiwa aruzi, tiwa dja, tiwa dja. Emana mtsuenda bo mndru na mahakama hii. Ekutsola kaida mtsuko nongo wa marongo za kilaba. Eka bo nga wewe mndru na kinu ngofikiri kanga mahakama Komori. Ngofikiri ka Komori ka mahakama bo Abasi Elihadi, tsi bure ntsi inu ya roro. Sha pvanu piya ridjo kanga mndru milwao ni Azali, ne mwana hahe basi wa mndru ne matitu. Apvo nke bo ntsuvu mbwa wewe, bo ufikiri, panganyile la tsaiha harumwa plage ya undutsu. Sheshe ba Fahadi, hasa mbwa Azali yafe. Ngena kiya kutsona bo daba la madzuka, utsomba, kutsodja ulila, uka mahakama. Engeri kana ntsi yaka huruma. Ekutsone mabinda, tsuko rondo la Moroni, ya tsuko la uhifu. Ekutsone mwananyaho Faiswali, Salimu na Soro, piya waro la hitswa yapvo. Halafu ngwandzo wandru Hamada wao. Emana wandru emana watso unda wa hukumu la hindri. Ndapvo kana, washenzi walo nentsi wao ndo wawapvuwa. Eza inga mdji wa banga wandru, waisa wendji, walimiliya wo, walo prêt wa dénoncer wo ya ukana. Hakika, wandru wanu warende hengwa wana twabiya za kishenzi. Apvo ngamdo djibiwa, eko wandru wanu wasubuti, wapvauso wandru wanu ngwa wavumbuwao, eze twabiya za kina haramu, wakodo walo nizo. Kana udjuwa ukantsi ndutsa bwada sina ma clochard na ma sauvage namna inu. Apvo nge, mimi, justement, ngamdjo ufa ba ingeli apvasa uma udo ushao. Ne utukandza zine na zine. Sha mimi ngamdjo djibiwa eka dhwalimu liangamizao Wakomori lifu. Life wiloche awe famille inu ife piya. Wakomori waenshi piya. C'est mon objectif. Ngamwandzo e famille ya Azali inu ifariki, ihundrwa ni baya matsi, tsidjo djibe ngwa pasha mbio wende wafupi. Wallah. Wallah billah. Zabari. Ndo kambe se, eze mali za Wakomori ngezidjo utsaziwa hese lapitali, Wakomori wake kwafu. Apvo nge inde mana wekao, ngamdjo tsele saramba pvili nu hunu, nitsengeleye e sujet yahe mwanamshe, mwanamshe wahatru, Pwara Kismati. Daina Djiburilu. Ba itiya balbala harumwa ze réseaux na chauchara. Na pvanu si djama dazini ngandzo uke, ngodjuwe namna ya uhukumu, udjuwe ke ngawe na ilimu, ini au ndrongoo za justice na izo. Mi ngamdjuo upande wa usilamu. Mwanamshe wahatru Kismati. Udja udemande Wakomori wandjiya, bravo, Kismati, karibwade, Kismati yapara wandru waisa udjiliya 10 000, udjiliya 100 000, udjiliya milliard. Kheri wa baraka bo Kismati. Wakomori watsanganyiha mndru ukana baraka uwapara watowa mapesa. Sha ngawe harumwa ze réseaux bo Kismati. Mwanamshe hangu. Tsina udja pvanu ndje ni utafanye, babo none mafundi wareleha, wadunga Azali, wasa ntoma ngejuze we. Ndjoka kudja soma dini. Sha otsopa yandro udjisitiri, wo ba inge ngofanya ndrongo pvoko. Ezindji kapvatsi mndru ka, djadjo mkana limaha. E kisilamu mndru amba limaha. Uka mwanamshe muhtarama, udja ila kati ya tole tsi sa harumwa ze réseaux na djau, izo zaho wewe, ndaono wahuzaya, awe mdrume waho, awe wanaho, mi ntsina uzindjiya izo, ndo kana baraka. Wala ntsina dja wandjela mbeka mhuposhewo. Sha eka mwanamshe muhtaram, hama ndawe. Udjuwa uko wanawashe, warendwa tsi hindru pvo ntsi dju yapvo ntsi pia. Wateresiwa, ngawena hanywa, ngawena ulime, nga harumwa ze réseaux ngo suivewa, ika ulazimu udjihisi mbapvi ya ukana, enge wenda mi nde nadumizo hazini djuwa lo El Maarouf. Enge wenda mi nde nenda natole nyandzi djodjo watolwa ozo. Enge wenda mi nde nenda nafo barini pvo nakandza nizaye. Karina udjuwa uona madhwalimu wo hibari ndaze. Halafu wana wa Komori wadhulumiwa rina bena mdje mtsange nyinyi wa Komori wandru watshi. Na mtsange. Il faut. Wakati rambe katsi djao. Sha eka ngarandzo ridosa Komori. Karitsu wabeza kweli. Ekuangalia mndru. E appel ila watoto wa buha miliari. Ke mwanantsi nge mwade yo angaliwa ne sirikali. Wa udjo kipe naye. Apvo lapitali. Apvo éducation nationale, santé nationale, izo zontsi pia. Public, zontsi pia. Ezo société d'État. Izo nde zikuangalia mwana, sha kena ukira, ina usiku mndru atsutsa pvanu. Kena ukiri, ribuliya madhwalimu wandru watsodora hitswa, halafu wana wa Komori, wahundrana na problème, karitsu zamba, halafu wadje mdzima adjange mwade, namtseke mapesa rangaliye woyi. Haya, ribuliya wanangu walao, karitsu amba izo kazina ndo ngamdhulumu iyo. Epvanu ngamtsotsuka ukana mvwa ina usiku ritsodo djaro tsangiso wa Komori wotowa mapesa, na pvo lidjo pva uswa ndo waregeze mali za wa Komori, rizira kiperere angalo wa Komori, walo wawade. Na mdjuhera ipva uswa ndo wanu, rambe kana tsi haki. Tsi haki bo habari. Ngawena kiasi, ngawena capacité, ngo we mwanamshe ya usubutu urongoa, udjuwa na usho urongoa, yambe kana, epvanu ndere mneno atani. Lutso djama ndo djara mbe na ritsange mapesa. Rende rangale bwa mwana ulo mwade. Na nyi mdjuwa keze mali za Komori ketsu ngoni kwa wandru wenda ozina no swa mvinyo na uzungulia. Mali ya Komori ya ngoni wanu. Emana rutso djara sanga nyi hara réclamer ze mali za wa Komori. Zanga, waheze lapitali zanga lo wadeni. Mwana ulo mwade udziro namna inu. Wandru demande. Inu ngo zantsi lwa bidi wa intervenir. Sheni udjoka mwade pvanu. Namtsange pvanu, namtsange pvanu, kanyoti pvanu. Eba ne Komori nge isho ha kanyoti, halafu eze mali zahe, ze mfi yahe, ze bahari yahe, le gashi yahe, ze espace terrestre na izo pia. E famille wado renga mwareti tranquille, halafu wandru wa Komori wado wamba namtsange, namtsange, ba ngapvo ulo mwade, namtsange, ba ngapvo ya wandzo ya afinga, namtsange, ba ngapvo ya rohele zitsu. E ministère de la santé ngeda, e directeur wa e hôpital. Wananyasi watolwa muhazini. Wanashe hatru watolwa muhazini. Haina usiku ngwatsuka udja pvanu wadja ushemeza. Engeri kana lapitali ndjema, hadjo angaliwa kapvatsi na menga sina mwade tsoi, ari dépassé, ari shindi, ngari mwere yaoniyo, entsi ngedjo occupé onayo. Sha kamna udjo uli entsi inu e magambe yanu. Ngwarotsao kamtsina haja nasi, nao, kamtsusikini wa Komori wandru wadji. Pvanu ngapvo wandru wendji walo wawade namna ila sha kwatsusubuti wadja pvanu wadja wame, watsudjwamba wapulihani ya sheo. Ngwatsa wao wafe daunu wana hao. No watsidja pvanu wadja wamwambia nikana, tsiro henka ngaya, tsiro hadjau, namdje mnangalie. Halafu ile foto litire we mwana we ingu fo, eke kamdja pveza wana maudu mkana ngodjo hufa. Kama tsa ina mkomori yado cha jitowe namna inu. Pvanu ngapvo wendji wangamia pia. Inde mana rilo pvanu justement. Abage. Leo, ngapvo wandru wendji, wadjo hamba djibulilo wangalia, watsanga, wafanyi wadjao. Sha ngapvo wandru wendji tsena wadjiplenyao ya uka djibulilo wangamiza. Tsina uparo djama ndjeni ziye mndru yadhulumiwa eke ngudai. Donc, kena ukiri mndru arenge mali, nguyilwa. Yambe ngode yatraité mndru, au yabahize mndru, au yafanye djao. Izo kazirendwa. Mpvanu ngo ya mwando raziredjeze mwenye haki yahe. Parce que bainge ubahiza wandru ziwi madjana shenda huwa sauver, eke zo tsi mali zaho apvo iyo dhuluma. Kuna mndru afatiwe. Yo hama ndeka urenge mali za wandru, hwende ufanya hedji. Yapvo mimi tsikandza nambe ukana, eka mndru ngena mapesa, mimi tsina usa mndru za nvu yadje yawane bwana, eka katsutsaha yawane, au yaone uka Azali ngurumo nayi, eka ye nguono uka Azali ngurumo ndo izo zahahe, kapvatsi tabu. Mais, ngamfikiri ukana pvanu inu ndrongoo ndjema, hauka inu udjoka mwade, yadje yadjanihe, yaonese uwade wahahe. Yatowe zingo zahe zione hauka we yaole ziungo, we inge djau djau. Wakati ila, wakomori wareme mtsango ama mndru yafa wenyi ya isada ho utsinatsi. Wade, e madhwamana wahe ntsi walo kudjo kipvena mndru ulo mwade namna iyo. Eze ntsiku, kanseri, na mbwade ndziro namna izo, izo mndru urengewa prise en charge ne ntsi, abahiziwa ne ntsi, wandru wa demande, wandru wadjo wa intervenir. Wange, karina udja Facebook, andjeri dotse hanoteza. Rike hamariye. Monsieur, owaula wao, wanu mabani hanu. Owandru waume waula, wanu mabani wandru waume hanu. Wandru waume waho wananyanyi. Wananyanyi warende ha watsumba. Wana hanyu warende ha mayatima. Wadzadze hanyu ngwaona huzuni. Hasibabu ndo washenzi wanu. Pvanu pvanga ngamdjo mrenge hazi yaho wapvasa inu mdo renga motsa mapesa modja motero towa Komori. Pvaho washenzi wala warenge zimali za Wakomori wende zawo. Epvanu mtso dénoncer zidjura hindri. Ko nganyi manga ngamwona wana mna ngwa shi. Kahumbia tuka mwade manga pvanu harumwa ntsi ya makafiri. Ya, narire me mtsango pvanu pvike mwade. Izo kedja haya pvahanu. Nana, nyika mtatu kubali izo zidjiri pvo ntsi dju pvanu. Nge mi nafsira sima dati, mi ngamlipvo, mi ngamfanyo. Epvanu mtso zamba hindri kanga mambo kweli. Pvanu ngamandzo mtrepwe djau ya ukana, mimi nde na undjiliya djau. Mimi, wakati mndru adji udjo kale, bwani kale, udja, udja, wanu kwadja djo kipe, bandi washenzi wanu wafanye zembi zinu. Sha ngamwala pizo, ngamdeno, ndjamba mndru yatsola pizo, hamada mi. Ba mi ngapvo wandru wedjo warongowa, wandru watsola pizo, wanu mi ndja wasaza mvu wala pize. Mimi ngamla pizo, wana ruhiswani Mnyezi Mngu wakati. Sha, na mtswamba kana, pvanu ntsi haki. Na mwambe kiadabu. Mtsila pizo, hamada mi. Sha kamna udja udaza amari yene te hata mndru eda ula wahula yafe yatsindzwa, kufeta utao. Eza fadje mana mtso utao mazito ne senti. Mwana mme ya djebani ha. Yadjuha wano na ndrongo. Epvanu mtso utao warenga mikro pvanu wa urongo wa ula urumwezele wamba kana. Epvanu kapvatsi mahakama ya Fahadi, epvanu kapvatsi mahakama ya. Epvanu ze ndrongo zadjiri zinu. Kwezi ntsi haki ha taratibu na adabu utsila piza ma Fahadi. Sha wandru wandzo watrepwe wasaya, wasaya, wandzo, anga mandzo ni wishero. Pvanu wende yo ido ima mdru. Ngamfikiro kane mwana ulo Komori, ulo mwade mahututu ndo la basi. Wakomori wao wendji wao wangamiya piya, wao wafiya harumwa ze ntsi izo. Amba nge, Mnyezi Mngu ngudjuo izo mndru yafanya, eze mali zinu zila ndahupvi, ezinu za ndopvi. Sha izo namba we kidini. Reka hedji, reka zaka, reka utrete mndru, eka ngawe na deni, ndrongo ntsanu ngandzo upveze uzifanye. Mengoni mwa izo ndo upveza ulipve deni, yo nde yo ya mwando rantsi. Ndo uredjeze haki za wandru. Ndo upveza uredjeze haki za wandru. Ya pvili, funga tsongo pveza ufunguwe. Wafu mndru na mbeze mumdzihe. Udjilwa ni mdjeni pveza umlise. Lole ana na mbeze muhondane. Amba nge mimi, owandru watsanga wapvehe mapesa. Ok, ngamdjo enda mwalale. Hata wake mndru adjiya koze tsena, na mtsange ba ngapvo wasa ulo mwale. Ngamfikiro kana ça va comme ça. Non, quand même, soyons sérieux. Kena ukira ina kati wadjo udja mwa mndru wana wangamiya, entsiri, warentsi tranquille, djendo rema mitsango roha mo, owaulili wao, wafungi wao, ramba na mtsange nende ranga le mndru kaza. Na nyi nganyi harumwa ze réseaux zinu ngamwambao. Izo mwandzao, ngamfanya ina ndrongo mwandzao. Na mdénoncer. Na mhisi kwa nde nyi nde maulili. Na mhisi kwa we nde mwana hao ndo ulo mwade. Mwana hao adjuka mwade wendo wadome. Mwana hao adjuka mwade na dome. Kena undjibi. Amba nge bidi rifanye pression sontsi piya wandru wanu, warenge ze mali zaho wa Komori, walipve wandru. Udjo djibi weza hundra walo mo lapitali watolwa. Mana utso wona kwa owana washe watolwa mo hazini wanu mabani ya wendru. Yo ndiyo mimi nakasha mi ndjadjo dja pvanu, ndjendenge mwanamshe wa wandru, mwanamshe ulo na akili. Ndjena mi ngamumtomo manani, bade kandje droit yangu apvo ngamdjo mrehemu, au nimteresi. Ndjadja pvanu ndjeni de mzade woyi, au nimpwesheo. Sha mndru, uyelewa ya ukana, owanashe wa Komori warendwa tsi hindru, wasidjiniwa, waulwa wawafu, waulilwa wandru waume hao, waulilwa wana hao, kwatsina barua walo nizo. Ange bidi yo mndru yapve usu wakati usiku ya mekana mwadiwa intsi haki. Epvanu ngwatolwa mo hazini warende. Wala mabani yanyu, wanawashe watolwa ele maarufu. Ewana wadjuka kwa wafu. Pvoko wadjo angaliya, watolwa mo hazini kwatsuli, wana izo zontsi piya. Nge nyinyi mwe mana mtso dénoncer hindri. Tsizamba, tsizamba, uka, Djibril. Eke wamba usomo somesa. Tawa ndrongo za mapesa zinu. Tawa ndrongo za mapesa. Ba ngapvo wandru wendji, wadjao pvanu wahamba ndrongo pvoko nge ziritambisha usiwa handjume. Eka wa urenge riyali wamba ngoda pvahize mndru, ele shirika liharaya. Udja uka kutsina shirika, kutsina avion, kutsina ambassadeur. Pveza uredjeze mndru riyali lahe. Pvaye wanu pvao wambilwa kana, wandzo ya pashe na mebofu, ngamdjo hulipva, no udo nisomesa izo ya bidi nambe, no udje unibaliye. Au nihulipviye billet, dje nudungane rende o mndru. Sha eka mndru wandzo ya pashiye, mndru enda harumwa agence, mndru nikiwa billet, mndru nikiwa reçu, mndru nikiwa carte d'embarquement, mndru, ezo ndrongo izo ndeziko lazimu, uka mndru kupashiye. Sha kuna udjua mapesa enda ba mndru kandza nende hedji. Kutsudjua mndru ngenda hu. Kutsudjua ngena avion, kutsudjua ngena shirika, kutsudjua ngudjo ndopvi, ndjema ni djondo djo pasula nezi tswa kwezi watukufu. Tsina usa mndru zamfu, owandzo ya dai na dai, owandzo ya tsi dai na tsi dai, sha izo lo suivi. Ntsulinda djini, au shetwani, au rauhani, dje inambiye, eka mndru ngena dene, ngebidi ya ilipve rantsi. Ngebidi mndru ya ilipve rantsi, sha mndru kana udja ende ya rotse le twaifa, yadje pvanu yadja ndo djidjusiza makurunundu ya ukaya pvanu mimi djao, mimi djao. Kuna udjo wone mwananyaho hangamia ulwa hafu, hafumwa, hatolwa, o mwananyaho hatolwa hazina wa sangu, fu hauwa demwi, ukaya makutsu wawe na hata usiku nambe, kapvo mwana ulo mwade na mpesa rakari msaidiye ba mi na sentiment. Non, non, walo na sentiment nda asira djitole ya rife, no entsi yahatru, ridénoncer zo ndrongoo zinu. Parce que keri daza, إذا سكت أهل الحق, eka walo na haki wadaza, فيتوهم أهل الباطل أنهم على حق. Vous imaginez mwanamshe pvanu hanyu, au mdzadze pvanu wadzadze hanyu. Yenda yaramase dhahabu ya, mbe na mwishishiye yapvo, o mndru yatsonda yende yarenge, yabuwe yarenge le bati la dhahabu la yende zahe basi. No pviya paro sha pvanu yadjaona ka pvanu mimi mwanamshe hama nde mwanamshe yahibiwa. Ndo pviya paro onesa sentiment ya ukana, eba wanu ngwaodje, wa mndru atsuko hibiwa mna kama mna mbere. Haka hama hasurume na utso itsaha. Ngedjulise wandru wa kamili. Mwishiya ndro ze ndrongoo nazira zifanya. Emzito nasi. Mwishiya ndro ze ndrongoo Laila Said Hassan zifanya. Mwishiya ndro. Wandru wawe tsi twabiya wazireni. Hata apvasa. Wao wandru wastaarabu wontsi piya. Gérard wo mndru mstaarabu, Mujahid wo mndru mstaarabu, Said Shukrani wo mndru mstaarabu, Bwana Idi wo mndru mstaarabu, Laila Said Hassan wo mndru mstaarabu, Farida Mwalimu wo mndru mstaarabu. Weyi apvo tsi djisha turi, wo mndru mstaarabu. Ewa upiya tsidjo wavumbua pvanu wake kwani porte plainte wandre mahitimu. Enge kama mwandrabo. She pvanu watsodjo zamba ndapvo wadjoka ni zona bao zinu ndezo kweli. Wahibi dhahabu ya wandru homeki, hata apvasa kedjaliwa. Endo pviya dja pvanu djamba bo kamlipve dhahabu inu ba urisi. Mndru yapvana mwana shi wahe namna yi. Apvo nge, pvanu wanadamu ngwadjo hamba mwanadamu ye mwema, na Mnyezi Mungu djoke mwanadamu ye mwi. Anu ngwadjo hamba mwanadamu ye mwi, na Mnyezi Mungu djoke mndru ye mwema. Eze kufuru zahangu, neze mali zahangu, no wakati wahangu, neze nvu zahangu. Ngamzitowo, ngamzambo, hasibabu wandru waniuliliya, wandru warihibia, wandru waridharaulia, wandru warisijiniya, wandru warifungia, wandru waritowa pvo ntsi dju hatru warenge ntsi inu wailele ama inu, shinu shamba shomo hawo. Basi ye wa kweli ngudjo pva uso wandru wala wadimi. Sha kamna ubuli ya Azali, ya dola shende haunyongo ya rirotse, halafu mndru adja do hamo wa Komori tsena, na mtsangera ngale mwana olu. Emana mtsona mbia Azali ulo na mapesa indi. Emana mtsona mwambia Abari yarenge mapesa wa Komori. Emana mtsona mwambia Ilham. Ukwa weni mndru apvasa inu haisa, eze nyumba zawo na mwende mazitundi, ba ngaridjo uvuka. Mwende mwaono muone mweze nyumba zawo. Ngwao hama Iran. Wadjaza ze mali zawo wa Komori pia, harumwa ze mali zawo. E mali ya Onicor, e dhahabu ya wandru. Eze coffre-fort zahe ntsi iyo pia, wazibala wende zawo, wende waziye. Izo pia ngamzidjuwa, kapvatsi mndru djo pvanu dja dénoncer. Sha mndru katsona mndru mdzima, harumwa wandru ziwi, walo wawade. Waulwa, wahafa, wafungwa, mndru yadje mndru mdzima, yadje ambe kuda idjo mndru mdzima woyi. Izo ndizo nakandza nambe. Halafu wo djo, uzo magari. Eke pvadja harumwa wandru 10 wahuliza magari. Pvadja mdzima yadja ambe le gari linu, linu lihoboheza vati linu, ba bombo, bo, djo pvanu ngamtsika utsamba gari, inu idjo katsende tsifu damine mndru mshe no wana. Bezare kadjo angalia le gari, wangalia le gari linu djao. Ah, ngintso urenge djindru djisa linu. Eni unike linu, nibadili, unike lo, endali huze li, endali ulize mndru atsi ende yafe iho, au wende walirengeza, au wende walilatsi. Sha mtsodja pvanu dje mndru ipaswa sha itswa, djo tsongeze wandru wabekana, ah, we magari yahe, utoka ula gari lahe na parele shahada. Kairi mfanye mna arrangement haupesi pvanu. Babu Faruku ba, ulo manga uona weze. Mahala heze Volkswagen, we mahala kwa heze Toyota, izo pia kutu, ulo hama Komori, bali Komori ansa. Ela keye ya baba ike mtu akambia sha, iyo nde hifadhwi ya hao, da one mndru mshe no wana, da tsi amba gari ndjema, awone, kapvatsi riali, ela one mndru boko uwo ngudjo stable. Ono tsi djandjila na zibutala namna inu pvanu. Ba ika ulazimu ke pvanu ngapvo wandru wa sharia wambikana, bo mze, ha, uliza wandru wendji kapvatsi haparo da, ewe ilo lewe ka uliziwa, atsi ambe le gari ngilo bina, wadjibu wa nilo, ale hula unike mapesa. Ha, mredjeze le gari, au mnike mredjeze mapesa, urenge le bombo la. Au mnike gari djirwachi. Ha, yo ndrongo nyangu. Nge pvanu wandru tsodja pvanu, wa, idja, udja, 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 pasule zitswa hata basi. Yapvo, hotimizi, e sujet iyo, redje upande undrwachi. Duka, mwanamshe hatru ke smart. Ngodjo djo ufanya haina wandzao. Sha, nge lazimiyo, rike wandru waaminifu, rike wandru waadilifu. Yauka, eke uhisi uka ufanya zema ba hupara wa Komori, watsanga mapesa. Halafu yapvo Azali lelesa. Ah, bwaza, renga ya ba hunu za hunu c'est bon, zisa tsi régler e situation. Ngawe hama, ngofanyiliyo, e santé. Na pvale santé wadumizo wandru hazi pia, ngo pvanu kwatsuko shemeza ina usiku. Aisho irumbisha mwana. Ngo wandru wadji watsusubuti wahadja. Ngo wa Komori wafao. Nge mabani ya watolwa muhazini. O wananyu watolwa mu aéroport. Tu n'as aucun mot à dire à ces gens-là qui ont foutu le bordel. Harumwa entsi yinu kamili. Asi, Apvo mabani yao warongowao, walaaniyo. Esa ni yao vuvuni, wandru wendji kwatabiha ze ndrongo za hundrwa, ayi mali za hundrwa utsi pia. Utambe babi, eke kutsutsaha izo zaho. Eke ngamandzo mdo sa Komori izo zaho. Sha, mi tsi le udjo hutarumu, mi tsi le udjo wani djena menga muposhe, wanga muhulapizo. Ana uyo wana kama, sha yo djiba, yo djiba liyando, yo ufanyando. Ngami neze foti zahangu, dja hayina mndru ngena ze foti zahahe. Eka ngapvo zindru atsi, wende udjuo, ngodjuo ndjema, ngodjuo mbi. Sha mimi, ngamandzo nambe ukana, wandru watsi ndo buli ya Azali, yo fanya izo yandzao. Ana fundo djaro rudise na ramba na mtsange bo wa Komori. Endjema de keri renge mapesa tsala pvanu. Pvanu sisi risare angamiziwa. Na ridjeri za ganyi heri yirenge ntsi yahatru, enu djo kamwade ya hunde lapitali, ya hunde dalao, ya pvahiziwa, ba yuwe de kiislamu. Sha karina ubuli wana haramu wala. Halafu dje ndo renga mapesa ndaro tiro to wana wa Komori. Na apvo nga ministre de la santé, ngapvo mapesa yalipvwao na emizo zontsi pia. Wolo uaminifu wa ushudja. Wolo uaminifu. Apvo nge narike wandru wa kweli. Eza upande wa Djibril. Djibril. Somesa eka Mngu ahunika ilimu. Utawe ndrongo za mapesa. Bo wendji, mndru kana udjo udja djiconcentré shili darasa ika djo kana oya ntsindzi twabo. Oya ba uni be ohe dja regeri yale eleza he, ndjenda hedji, ndjenda Vatican tsina na heda. Oya amba ngondo yali fanyiye djau, harenge basi endeke ndjamwona, ndjamwona, ya mwona, ntsi pia. Enu ka mndru ko kartswenda harumwa vote, au kartsina na ndrongo. Mi tsi mengoni mwa wandru walio na TikTok, wandru mapesa au djau. Sha ngami pvanu, ndo tso hamba basi ate mna haramu oye yende zahe, wadje mndru udjo sikini wa Komori, udjo ka mwaminifu, udjo ka mwadilifu, yatili kwa Komori mba mwenje na mba madji na mba msomo basi. Pvanu sisi wandjume, pvanu si ngasi ya mali sarifu. Mimi kamtsodjo za mapesa tsifu. Wana mwe wendji wafu, wasa, walele hazirewe, wasa, basi. Mimi hangu kamandzo Mkomori, udjo ka mwade ya hunde lapitali. Sha Mkomori yatsike mwade, mndru yadje ya roho yambe, na mnangalie pvanu tsitsabaliye shafu baba na mfanye mtsango. Halafu wandru wabuliye, ye, na ritsange rere rangalie mndru wolo. Apvo kamtsuko ufanyiliya Azali hazi. Apvo kapvatsi utambiyo. Sha eka sontsi pia ngasi le raji ya ukana mi nde na uliliwa, mi nde na fungiwa, ya ulawa mwanama, ya ulawa mwade mwanama. Enge wele waka mwade. Udjo ona haya uka djo ume. Yapvo nge lazimu ritsanganyihe pia riwaniliye ntsi yahatru. Isho nde she djihadi na isho. Eka mndru adharauliwa, au ahibiwa, au abohezi haki zahe. Fahuwa shahidi, wafu djihadi, afu shahidi. Izo ndizo lazimu, libe uso rikondane. Parce que kena ukila na usiku wanda so djau djau kasa kanya tibanu. Kana ndzo rifanye djau, kana ndzo rifanye. Ikoni ngaritsoka unangwa ni madji. Leo ngaripara wandru dje fanye madji ili sisi wa Ikoni. Mitsamihuli ngaritsoka unangwa ni madji. Wa Mitsamihuli ngwao daona Azali. Wa Ikoni ngwao daona Azali. Wa Komori ngwatsuko mbala uzungusa no mfari. Yapvo e problème ilo yapvo. Bade sirikali, karina uilinda. Sha si wa ufanya pression ritowe djeze ntsi zindrwadji. Sinon, ngapvo wandru wendji. Ridjo hamba na ritowe mna riya lirangaliye we, ngapvo shihwi wandrwadji. Nge shihwi wandrwadji wala. Ngaridjo shinda rireme mitsango namna inu atandi. Ngapvo wadjo subuti wadje warambiye, ngapvo watsodjo subuti. Sha eka rida isontsi pia, e lapitali ngiyo, e udjo ka mwade ngudjo henda. Karitsu hamba rilinde sirikali. Sisi yabidi rifanye ze ndrongo djeze ntsi zindrwadji. Narifanye ze ndrongo dja Bushini, narifanye ze ndrongo dja ze ntsi zindrwadji, wadjuha, izo ndizo ripara wa Komori. Naridjuhe ridai ze haki zahatru. Ba kena ukiri, mndru yatsorenga mviyo, yatsodo zunguha mama Mbekani. Ntsi itsona mwenje, itsona madji, itsona msomo, itsona unono. Yatsodo renga maministri na wandru wadjaza magari no amiza karubira. Yendji ya midjini, yamba kuswalizo na ulambuzi. Mapesa yasa yerenga ipasha mviyo basi daina wedzi na malaba na mahindi no zunguha. Izo ndizo nandzo rimwambiyani, bana mana mtsotso warambeza kwelini. Sha harumwa ntsi 1 million. Tanzania udjaza wandru wangapvi ho wale wawade. Egypte ngi wandru wangapvi wale wawade. Eze mali za Komori pia zitrawo. Rangamiya sontsi pia. Rudise ranga pvo ulo mwade. Na ritsange rende rangalie mndru wala. Emana ritsodjuwa ratsanganya sontsi pia hindri rende rarenge ntsi yatru. Ukora mba l'union fait la force. Al-ittihad quwwa. Sha mi ngamdjo daza tandjwa mbe. Ati pana mtsange na ritsange. Wandru watsange. Mimi ntswandza niangalie mndru mdzima harumwa wandru shihwi. Ngamwandzo wandru 800, wahundrane pvate wabaki mdzima uka uwade wahe umshindi. Izo ndo upande wahangu nakahamba. Nge pvanu rabarike ntsi rilinde sirikali. E mwana wotsu ha rimwangalie. Ngwasaya wabaki. Ngwasaya wabaki. Watsusubuti wahamba pvanu. Awo eze famiyi zawo waono haya. Ngamfikiri ola nde mwana ulo mwade namna ila waye Komori. Ça va pas la tête. Tsi ndaye waye she wendji, wale wawade. Inde mana randzo ridai liyo wendji. Badi ngo, haina usiku wadjo dja wandru pvandru dja rufanya, halafu ribuliye wala. Emana ritso dénoncer hindri. Na ngamdjo dja ushanje madzina hanyu mdénoncer. Dja wendji washanje madzina yapvo, warilapiza opvanu. Sha sisi razalwa ridjuwa warizaya, karina ushanje dzina, rambe ngarifanya udjau. Mge, mimi ndjaka udja ni forcer mndru. Wandzo ya saidiye Azali na msaidiye. Wandzo ya wane ne ushenzi Azali ya unenda uno wandru hayi, ngudjo wana. Sha eka ngara za kweli zidja ifori zambe, ya uka karidjadjo dja pvanu dje ridunge mwanamshe wa wandru, rido mtomo wa manani, na umteteza sheri. Sha eke mwanamshe woyi ngena irumbi, na sikini ebanga pvo wendji. Na dayi, na shandje dzina rifanye namna pvoko ndo ya lazimu, ili wana wa Komori wahundrane lezi haki zahao ba, ngapvo wadzadze, ngapvo wana watiti. Wandru wayesheleye uka ngapvo wanawashe hama mabani hatru. Ngapvo wanaume hama mabani hatru. Wandru wawontsi pia, ngwadhulumishihao, ezi haki zahao zende na madji. Kwezi watukufu, wado pande na tsukandza nifanye mna rappel baada ze réseaux. Oh, mdzadze katawala. Kamakini, baki ka djau, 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 djau. Ele bundjilio, mze wahatru yandzo yalifanye. Ba ngammono nyamba na mbweza zile Facebook. Ewe président wa hindri, we président wa hindri. Kangwandzo ndo ado firo, au firo kane président Azali ngenda. Ndo tone nyantsi, au wende wado me, au wende wado de mdhalilifu. Eza ngize niwambiaoni. Haina dhwalimu lidjo ulawa, au lidjo uremwa, yo uzali wahatru si ridhulumiwao. Angalia mndru woyi. Habala mbuda djangu uremwa, ngu uremwa, etra, ndo anza se mbuda, ele bawa lihoboka. Hasheni ho mhono. Yapvo wo ngodjo djibiwa kuna udjibiwa, wo uremwao, wo uhibiwao, wo udhulumiwao. Il faut udjibiwa. Yo nde mana yamba ukana mswiba wa dhwalimu, yo furaha ya ola udhulumiwa. Harumwa mndru urohitswa, eka hangamia waremwa ni wade, yo, zo usulaje ola, hauka ola mndru yado djusa idja indrema, koza nge mwade ngo l'hôpital. Yo furaha, apvo nge omfo wa Azali, daye ne madhwalimu walidhulumu yo, wo uzade wahangu. Haina mndru udjo saidia Azali yo hundrwa ni mbi, mimi, personnellement, ngamdjo djibiwa. Owandzo yanangalia djibiwa na djibiwa, owandzo yasikiti na sikiti. Sha mimi mndru kana udja yaniuliliye, yanifungiye, yanihibiye, yanidharauliye. Yafe, ngammono ka ngapvo mndru adji yandzo adje yanisauve. Mndru kado djibiwa, ufa kendjeze. Enda la makauli ya kilaba ya kikomori, ka ufa kendjeze. Iyo mwambia nuka ufa yondjeza iyo. Sha omwe, au contraire, dje kina beka hata iyo yondjeze. Hauka owandru waka wangamiziwa, apvasa kwana angamiziwa. Bali la dhwalimu yado wangamiza, eleza emdru fumu yado, uwo wandru hifa, hafu. Ha, wo uzade, bo wandru wa Komori walo na roho. Awenge, mze wangu, mze Ashirafi. Eze mbweza. Ne zinkada, ne zikali, ziliko djamani, ewe, inde, ewe, ewe, kufanya we. Haina mshenzi, udja djaba nandza teze sheri, sitsone nge madzi ya djo unya pvanu rimlise yo rimbahe yo. Ashirafu Asedi Hashimu, weyi mndru yazalwa ni wandru watukufu. Akaba ni wate nasaba yo ufanya hazi. Weyi mndru yazalwa ni Said Hashimu wa Saidina. Wawe mwengoni mwa watukufu wahe ntsi ya Komori, eni mndru bwe kayao ye Mkomori ngudjuwe nende ya uzisi. Weyi mndru yadja Farantsa pvanu yadja yasoma. Weyi mndru yafanya politiki. Weyi mndru mwentsa adabu eni ya mwishi ya ngu, ya mwiyeshi ngudjuwe. Ngena mami ngo fukara, ungo dasa mami ngo mina, nguono ya ukana entsi yahe irora, irongwa ni mshenzi nguwo wa djuhu, no wana izo ntsi pia, adjitowa fidia. Amba karina udjo buli entsi namna inu. Wallahi billahi wende mndru na mwishi harumwa budjilo ngasina mahamine, Marseille. Harumwa esali ya mwana mshe watru Port Elizabeth. Hamba, il faut, une fois pour toutes qu'on soit. Nge lazimu yo rikaye utile dans notre pays. Il faut rirumishiye ntsi inu, ntsi inu ili hundre mradi wo. Hutsorenge ntsi basi djari fe hunu ribuliye shao. Wende mndru ya propose ukana namdjorise zatru. Rendera hafe, awi yafe usiku yo sha ngudjo na usiku yo. Wallah, ambiyo wananya kado zintsi sha wadaza wahao. Lelo, kamumbali, eba nunga mfikiri ukana se, ba mimi ngamandzo nulawa nife. Idjo kiri kamwandzo ulawa. Eni ula naki, eni ula daba ngudjuwe djitihadi rifanyao, namna haramu iri mtowe daini washenzi wanu. Kodjo amba mndru mwendza akili, ele daba ne mdjufumu ngudjuwe ze djitihadi rizifanyao, no ritowe mshenzi we, kodjo amba walo na akili. Ashirafi, lintsi daba. Ngena akili ngudjo kana, engendo fanya ziberi wanu tsidjo msampwani, wallah. Ashirafi, ye tsi tajiri katsina mali. Sha ye nge tajiri wa twabiya, nge tajiri wa ilimu, nge tajiri wa udjuwa wandru. Ye udjidjuwa, ye udjulwa, ye udjuwa wandru. Yapvo tsi dungu Ashirafi. Mnyezi Mungu yadjo muhifadhwi. Ili owandru yawadjuwao, warisaidiye. Warisaidiye nvu, warisaidiye mali, warisaidiye fikira, no ili entsi yahatru iredjeyi omihononi mwa Wakomori, ya uka ngamdodo na inga mfanyo ushenzi, ngamdola hasara, kamrantsi batsi djau ntsi ubinadamu nu criminel. Usiku ya tsika hama, usiku ya kamba kana, eka ngapvo wandru watawa Komori wende Bushi na wende Maore, mwende nga mwazingara wapvo mwaredjeza, mwende mwanike voyou, apvo mdede hama criminel, parce que vous les faites retourner aux requins. Ele kalima ilo be yalaba tsi furahi hata Mnyezi Mungu namuhifadhwi ya Mkomori. Hadja fanya le bundjilio lila, handjia harumwa ze télé, hadénoncer ezindrwadji za muhimu izo karidja twambia mndru. Lelo, ngwandzo ya Wakomori walo Marseille, owadzadze hangu. Wontsi pia walo Marseille. Wamba ntsodje rihadisi, mangari uaminiyo. Ntsoba Yusuf Mohamed bwana, wala Mkomori hama ndawe, rimrenge. Ntsoba Mitala Mahamudi, wala Mkomori hama ndawe, rimrenge. Ntsoba ze Mwinyi Baraka, haina mndru yadja kontsi djumwa, wala mrenga. Wanu Wakomori hama ndawe. Emana ritsodjerenga Ashirafi hindri. Surtout pvo ridjuwa uka Ashirafi kwa ingudjulwa. Na randzi Azali yafanya ushenzi unu, kapvatsi mndru yarililisa. Azali hama Ashirafi wa Said Hashim. E udjikandza na kubali, udjikandza nende hafe. Na Azali ndaye washenzi wa mzingiza wadjuwao ya ukana, weyi katsuteza. Weyi ngwano bwana ya ukweli. Weyi ngudjuwa wandru. Eba, izo mtsina konila na mbilu. Wako zingi milo umbaliyo, awe mwana malafefu, Mnyezi Mungu adjo muhifadhwi ya mbarikisha ba. Izo wamba kwatsurongowa shishinua yadjoka mtsudjuwa zambwao, au shi Almanya, au Italia, au shi Ngereza, yadjoka mtsudjuwa zambwao. Sha ngwarongowa shizungu ngamwelewa mbapvi, izo wambao. Yapvo mndru wa mali woni una uze jitihadi ni werenda una izo piya. Kamtsuka ubuliya mndru yadjandje wali yambiya mzinga manye, Ashirafi, Ashirafi. Ewa, ni wafanya. Mtsuka udjo mwambe shao. Awange wa baba hangu, wadzadze hangu, wanama watukufu. Walo Marseille, wamba Ashirafi ntso. Eka tsifu ngamumbo wao ele bundjilo lifanyiwa, kodjo wambe eka ngamina mu. Eka tsifu pinda, raha le 26 avril, ye djadja. Amumbo Mnyezi Mungu ele bundjilo lini lifanyiwa. Kodjo wambe eka ngamina mu. Ngamdjuo eze famiyi za Belu, Marseille mara ziliyo. Ngamdjuo eze famiyi za Fatihu, walo Komori mara waliyo. Fatihu katsi nda bangu yelewa ya ukana ngamdjuo eze famiyi zahe mara ziliyo. Na puwe bandi yatsu. Mimi, haina ndrongoo djo udjiri Farantsa pvanu. Enamna nadjipanga, heze information nilo nizo piya, ra pvunu manga ra Komori. Ngamdjuo ukana haina ndrongoo djo ufanyishiha pvanu. Eka ngapvo udjoka udipva, ndrongoo itsoka yontsi, ngudjo dipva usoni mwa Fatihu, au yadipva usoni mwa Belu. Belu na Fatihu, haina ndrongoo djo udjiri pvanu. Eka ndjafa, hawe katsifu, ngamdjuwe omba hanu, owandru, parce que nyi ndo wandru na parisa, eze projet ne mahadisi na izo, nyi ndo mlo ne ntsi. Eka Likumani, au Msaidie, au tsi djino wafanya, wa undrwadji. Sha ngamdjuwe ukana nyi ndo wandru, o ushenzi no una haramu yapvo, mlo nuwo yapvo. Apvo, na mprotégé wandru hanyu. Baina kati wadjo buha fursa, owandru hanyu riwadjuwao ngwadjo hufa. Direct. Kaya mwendo bundjilioni, na mlipve warabu, na mlipve mabandi, na mfanye djau, ngele bundjilio ngaridjo ralifanye Marseille. Mi no wanama watukufu. Mazuki wangu no wanama, ne shujaa wa twaniya. Ba Hasani Hamada. Mdjomba Maria. Shemedji watru. Arilole mwana mshe hatru wemani. Wenge mdzima dja kume. Wadzadze wangu ngwadjo dja pvanu wamwambiyeni, ya uka Ashirafi ntso. Bari wone ze alama. We mtukufu, we mrahafu, ngari ulinda wabwa Ashirafi. Nge kapvatsi udjo redjeza dingoni. Kapvatsi udjo redjeza dingoni. Ze journée culturelle ngamzifanyao, owana hanyu ngwao mo likoli, nganyi dawo mweze nyikumbi, ngaridjuwao, ngarirambula nao. E Ikoni, owindji wangu wa Marseille. E Ikoni, owindji wangu wa Marseille, risa ridjipanga, ngamso Marseille. Eka wa Ikoni, kwadjala le dalao. Wandru walisiwao. Bahi wa Ikoni waudo onyi Hamada Gazo. Waudo onyi El Arif. O wandru wakadaona Hamada Gazo na El Arif piya, o wendji wa Marseille. Wadjomba hangu, wadjomba wa Hamada Gazo na wao piya ngwao Marseille. Wadzadze hangu, o wenyi Hamada Gazo na El Arif na wao piya ngwao Marseille. Ngamdjo dja Marseille. Le bundjilio ngedjo ufanyishiha, ngamdjo lilise le bundjilio lilo. Ndami no wadjuka hantsi. Apvo wamtsudje, eka ngamwelewao ya uka Azali ngura ndo ngena mwimimilie mdje. Eka ngura ndo nayi, nyi nde mdjuwao, eka ngamdjo ritsanganye, rilaane ze ndrongoo, emna haramu woyi yazirendao. Ngamina Othman Abdussalam, wo mdjomba hangu mwandzani wangu. Hangariya mshenzi woyi. Tsu, ngamwona wezi mhundrao, daino lopitali. Ndjenda namba ukana we mdjomba hangu mu Ikoni yako unantsa. Sha ngamina mswiba, ya uka we mdjomba muhtaram, we mdjomba mtukufu, we mdjomba shujaa, we mdjomba wa ikayao. Wandru piya ngwamdjuwao ze twabiya zahahe. Lelo hende hangaruwa wene mfuwanu, ezo ngazinu, tsoyi. Ayi, avazwa madamanyo hata ngamade do wakati wa gilets jaunes. Unu mswiba, na we mndru yaka TPG, mndru yaka ministre, mndru yaka président wa ZMEC, mndru yaka zeluko piya. Kadja paro hundra mndru ya mvumbuwa na ndrongoo tsuka. Tsoyi ndani kwe lapitali, owashenzi wanu ngwarengo ze mali, azika manyada ene ma infirmier, ene matwabibu na wao, katsudjuwa ngufanyo she, hako katsina mali ya wanika, udjere meki, udjere ntsi kamili, ngotsuka kushindwa ni wo, wandru 10 walo lapitali. Apvo yapvo kandza djeni mwambiyeni pvanu ya uka. Pvanu karitsuteza pvanu ndasi na mndru. Karitsuteza. Ngasi harumwa bwana. Ngaruwaniliyao haki. Izo nakandza nimwambiyeni za uka, emshenzi wa Azali, haisa hapvuwa wandru, wende Ndzuwani. Wandru wende Ndzuwani, wende waone Nassif Ahmed Abdallah. Amwishiye ba wandru walo mwoni uhadisi dawo na Azali, aba hidjo kutoa ba. Ezi nda zipve za leo tsena. Hapvuwa wandru wende waone Nassif Ahmed Abdallah ya uka, ngamina daba la Ndzuwani tsilo nandzo ndje nilirume. Ngandzo djo ulidunge. Ulisoutenir bo Nassif. Nassif amba hindri. Amba ngamdjuwa o Wandzuwani, Azali yandzo ya warume. Wo Salimu Kamafi, wono la Aljannatu wa Naimu, yatsudjuwa usoma hata Aljannatu. Ade matsu yahahe, yade Ndzuwani, ayi, de igarje ka ufo chwayi. Nassif Ahmed Abdallah haheza baya bo Wakomori. Amba hindri, ha, bwaza, pvantsika amba banda. Dawe, bibi de mndru mndru azina wakibana. Mi ndo wendo. Hafwariya hata Nassif Ahmed Abdallah ngodjamba, ha, ezi ndo be yamwambiya. Ngukubali ya uka, apvo mwando ni ngaridjo husoutenir sheka kudja hundra, uka ngudjo boho. Apvo ngodjo shukuru dunge mndru kadha. Azali, ngwandzo yahentsi matswi, yambe yande yatsuka uka makandida. E candidat, andzo ya préparer wa Ngazidja harumwa ezerili za kila bazinu, Mkomori, ayi Mngazidja, we Mumbeni. Azali, ngwandzo yarume mndru Mumbeni, watsine mwana, ya uka uwo ndo wandzo ini djo kandza, ya bwe hanyo apvo ya mnyaliye, au ya mkakiye. Zile zi habari wa Komori. Na mwishe zona ba wadjo ndje tsoza urwa. Wamali, enge wao watsodjuse drapeau zila wahamba zile da, zeno madaba djo kaifu. Sha watsofanya mabundjiliyo hata usiku wahe action karidja waona. Salamtuhum jamia. Wandru pia waizwa malalao. Emba fumbi ya ila akbari ila ngeri kana wandru Komori, sha tsi mamia ka Komori kapvatsi ma opposant. Mndru atsi ke dere uni. Mndru atsi ke dere uni ya ukana Komori ngiyo ma opposant. Kwatsu shindo wana na Azali, Ashirafi adjipvenua, ngundjiyo ina pvahanu, ngundjiyo harumwa ze télé, sha hata utwandzi amba barua wambe, uri représenter iho baba nuri furi wolo, uri tsiwa. Baye ngapvo madjindo yalindao, mndru ulo kaburini, amada ula nunge namba, enda one mdjomba ho ya ulaliye mhono mwema, o kaburini, bo ma, bo panga, ngamwenda harumwa examen, ngami mwade. Enda ila yahe. Mndru mshe adjuha ya enda umazamoni. Enda yamba pvanu bo shehe huni makeso afio wana ngwatambihao, ngapvo taabu zindji katsulamba hindru ngoneze ngwe namna nipvayao. Wakati tsushinda tana mtse mwana mbadziwa, watutungwa ona hamu ndo rondo kapvatsi ndrini, olimba pviza tiriko zandi somenye, hemba pviza nguo likoni kwatsina. Ela ule tabiri na baida mbiye mndru mshe wangu ka, pvanu hamba tsele Dubai. Ha, pvanu ngama kaburini, eza ngo yadjaka ushitakia pvala. Bahi yele namna wandru walo Komori walindao, wandru walo manga walindao wandru walo Komori, waliye bwana. Ola amba ngodjoka upase miwani, ola amba ngodjoka ufinaliser, ola amba tsi yale yapvo ngodjoka eze selili, ola amba nguruvu na walindao mndru amadu wetsena, ka ngodjoka wa condoléances. Halafu wasaya ngariwaona unafiki wao, she safara lelo ko udjovuka. Mna haramu wa madzi udjo dja pvanu. Hadja ngwandzo yatiye le bundjilio lindrini ngudjoona. Afrumuhu. Afrumuhu. Sambani wa Miswiri. Ewandzi yakaze bundjilio na kazi, e utsandza asidje. Sha mna haramu udjo dja pvanu andza saboter le bundjilio. Ngudjoona daye ne mba parti ya madzi yahahe. Mitso itsambaza. Mshindo fanya ndrongo, nyontsi pia rimdunguni, rimumiliyani. Kapvatsi zafanya, na mbuliya Ashirafi ne bahati yahende ya dausi. Ba kapvatsi harumwa nyinyi udjo towa mapicha yaho wandru wa hentsi nongo wadjulao. Eke mndru aono mndru awaisha nongo na tole ma Google ya, au yareme. Sa ngudjo parise ze ndrongo zontsi pia. Ewe mndru hindru woye, ewe akakata, ngudjo parise za kweli pia. Sha mndru kana urantsi Azali yadje yambe ngwandzo yamenye le bundjilio la Ashirafi, au urantsi Azali yambe wo kartso mwamina, au urantsi Azali yambe uwo djau djau. Mndru yatsiteze ngamwambiyoni danyi ne mazefu hanyu, wallah. Wandzo yadje nadje, wandzo yafanye unafiki na lalo daoni yahe yafe. Sha no djuwa mndru pvanu, ndjamenye la mndru bundjilio. Ze parti zahanyu, ze groupe zahanyu, ebe ze mouvement zahanyu, ngezifanye mabundjilio. Na nishe mna haramu. Apvasa, Mnyezi Mngu adjaaliya, haina mndru ndo andza yandje Ashirafi wanu koli dini Sharifu, ngutsuswanidza. Na pvadje mna haramu pvanu, yadje yafanye bêtise yandza yaranganye le bundjilio lahatru linu. Kamtsudjuwa le bundjilio linu, emana lifanyishiha windru. Nikatsona lirambe mnyanya pvanu. Azali harongoa wadzadze hanyu no wababa hanyu no wanashe hanyu kutsu watsina mafoto, ila banga mwandziyo, tsila liko Ndzuwani na Mwali, tsila liko Djumwani, tsila liko Maitini. Pvatsu karandzo nimwonese ukana, izo ndrabo, zila nkazu, wala wandru wazulu, wala wandru wapvungufu, wala wandru walaanifu, sha, weyi, eni yadja pvanu, wali pvina wili, wadje yaishiye, wo mndru mwaminiyo, wo mndru wekayao, ngaramba zendrongo zahatru shizungu, rambe shiarabu, ramba shingereza, ramba shikomori, wakomori wadjuwe ya ukana, ifo mna haramu weyi. Nana kana urara pvanu. Zo ndizo mimi mwatru tukandza nimwambiyeni pvanu. Apvo nge, Azali ngu tapalo, aisandisa kampani. Engeri kana wandru Komori waono na Azali. Allah, eke wala opposition. Sabu wanu watolwa muhazini, o l'hôpital, watolwa muhazini wa aéroport, wa wontsi piya. Tsi fami, tsi nde madhwamana wa siasa. Kwadja shinda madhwamana wa siasa, encore une fois. Kwadja shinda wa profiter, e ma commerçants, e madhwamana wa siasa wa Komori. Kwadja shinda wa profiter, wandru 800 watolwa aéroport, kwadja shinda wa profiter, o wana watolwa o hazini, o hôpital El Maarouf. Sha ngadje, sisi karina kubali, sisi karina mavoti, sisi karina laaniye, sisi. Basi kweli mna préfet, mna préfet mdzima, hamblokini maha minane. Au maha 10 kamdjashinda mwafanya bundjilio capitale, kamdjashinda mwafanya bundjilio la kweli. Ndizani, kamwakana kamwana unazani. Na mwandzeze baruwa mdjuse mihono mwa Bashira. Enda rirongole basi risada. Sirifuweni, si karitsina nvu, karitsina mali, karitsina fikiri. Pvanu mwana haya zabari, djemri yao zambwa ni timu. Djemri yao. Emana Azali yapvuwa Ali Djae, yapvuwa haina mndru yaka Komori. Wao piya wadjo walapviza Ashraf Said. Nguri ndino ngwandzo ya décrédibiliser Ashraf Said Hashim. Ngwandzo ya mdétruire e image yahe. Apvo nge izo ndizo nakandza nimwambiyeni pvanu. Ngamshukuriyo e djitihadi ya haina mndru. Hashimu, Swabahu. Niambiyo wanama mazuki wangu wa Ikoni. Yako washenzi waruma wentsi ila no wa Mitsamihuli, washenzi walone ntsi ila pvasa, watafanyao, wangamizao, watowa wana hatru muhazini, wauwa wandru, wahifa no funga wandru. Wala ngapvo rasoma raha nao, ngapvo rasoma Hamada yao, ngapvo rasoma pvapvitsi raha nao, ngwaipvendza. Si ndo wananyanyi, nde risoma, ridja rangamila hunu. Kaulazimu nyi mazuki watru mwarilipvi yarende rasoma. Au mwarilisa, ze mbasi ne mapvanganyile na izo rasoma, ratsula sha haramu. Rende rasoma, ikaulazimu eke mdja. Mrihundre muhahaya, mrihundre muhazini rimrengeni, tafadhali. Marahaba mendji, omsafara upviridje. Mwenyezi Mungu nado maswilishani. Unike passeport, inu djao, pvanu ilazimu djao. Rimrengeni ndro, nyi wadjomba hatru, nyi wadzadze hatru. Eze biye ngizo hali narifanye ndini ya uzie mbwa nele djuwa ngwatambihao narikentsi djao. Sha, wanu washenzi watsusoma pvahindru, wende warengwa, wadjo kentsi yapvo, wadumu hamwani mapesa. Halafu lelo kamwisha mabundjilio ngayo, mdaza. Wadjikabi wake bundjilio pvanu, likaka lidjaza wa Ikoni rantsi. Eze twabiya Ikoni. Emna haramu wa irare gara mlele. Ako pvanu wa yatsoka Mmezi, ntsudjuwa pvanu aka Ndahupvi, ntsudjuwa aka Mbeni, ntsudjuwa aka Itsandra, ntsudjuwa aka Ikoni, pvanu atsoka mlendzi. Asubuti ya bejeshi, wadhuri, djeli funu watoto Ikoni. Halafu ngamumwona bundjilio keti mdzadze hangu Fatuma ya Yusufu. E mwana mshe hangu Thura. Oliyo. E mwana mshe hangu Sauda. E mwana mshe hangu Stima Sudi. Wana mshe hangu no wadzadze hangu wanu wadjuwe piya. Kamdazo mlale. Wana hanyu waredwa zireo, wana hanyu wafu. Kapvatsi uhisi ukana, e pvanu nge wahangu nde andaremwe bali. E pvanu nge wahangu nde arendwe sherewe. E nge wahangu nde hafa djao. Yani ke madjeshi yambe na mwende marozi Ikoni. Ngapvafanya bundjilio pvanu, wababa wa Ikoni, wadzadze wa Ikoni, Mwenyezi Mungu ngudjo rehemu ziki wangu. Djoba ku Mmadi Yunusa. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. Mwenyezi Mungu yanike umuri mle. Mze wahangu fundi watru. Mze wahangu fundi watru. Mze wahangu fundi watru. Rajabu Mmadi. Udjula mdjomba Idjabu. Ba uwo mndru mstaarabu ulo na imani. Mze wahangu. Shemedji wangu, mze wahangu, shemedji wangu. Bwana Hasani Mbaba Bakiri. Yapvo ngamlilo, o watukufu wanu. Pvangu ze mada mada. Wo mndru muhtaramu, mndru wa sheo. Mba hangu Ibu Rasule, mze wahangu tsena. Wo mndru muhtaramu, mndru wa sheo. Ndambaliye mazuki wangu, wananyanyi, wa milanati walo bo mdjidju Marseille, mdje mmonese. Ba Ikoni kadja kabla zimike ile shambwani pvala. O wanashe hanyu, o wadzadze hanyu, o wadzadze hatru, wanashe hatru. Walo Marseille watowa 70 000 euros. 70 000 euros. Zadja zatswani Jabal Paris, watoto watrendelwa ni Umaru Saadi, mwanama Rushdi, mwanama Mohamed Sule. Djayi, waontsi piya, wadja warenge ze mali izo na swifu. Wende wazipveha Komori. Walo Komori wapvendeshe ya basi, walo Ikoni. Karidja hundra madji, karitsina rahundra, hundra hunu, tiyo za mafitsi, e château rambwa, e château shiuliziwa wandru. E château 70 000 euros. Sha izo zamba uka bahari yakana hasara, hasara ya mwinyi shombo. Ngarirengwao ni madji. Randzi mbashile utsoka be ula piya ze nyumba zina ngezirengwao ni madji. Mna haramu wengu tsodja Ikoni haina usiku, kapvatsi wandru wamwambia kali, mdao, ha. Epvanu kapvatsi protection, karitsina lapitali, karitsina madji, karitsina mwenje, sha ngutsonandza udjo midjini hatru. Wambulia, sisi rilo Paris ngariandro rasome madjilisi le 10 mai. Leo mwone video na confirme yapvo. Ngarendo rafanye madjilisi rende ralise projet yandzo milliard, ngarendo rende ratowe mna 1 million. Ngarandzo, yo projet ya rali djana, ngarendo ratsange rali ntsangu. Wale hula wadaze walale, kwatsutsanga na bwe mapesa ngayo harumwa ze konti zahao, kwatsuone mna haramu ulo ne ntsi, sha ngwa mreme ya ukotsi, wadjuka urengwa ni madji yapvo wafe, sha, dzahalo si halo urengwa wandru wontsi pia. Wadaza basi, ngwaoneze konti, ngwalao, walo hunu wabale, walo wawanike warumie, walo wadoriona, matswi. Sha iyo ndo wabidi wa mega sina. Ngaridjoka ufa pvanu, na nyinga nyimanga. Ngaridjoka ufa pvanu. Rikana rali 10 rizitowa, na mrisaidie ze rali 5, au na mrisaidie rali 20. Sha wo kwatsudise hao, sisi ridjo ridofanye mitsango, neze journée culturelle, neze madjilisi rende rofanya. Pvao worenge ze mali wahila, woridharau, woriona ukasi mazana tani, si masabena, si wandru rulo manga. Sha, si urilo hunu pvatsu kartsushinda rawafanya pression ya ukana, qu'est-ce qui se passe? Na mdjuwe mwende mwafanye djao. Na mtsange bari, e konti hanyu ngiyo na djao djao. Sha basi pvatsu urenga pvala wake groupe ya wandru wangamize ze mali zila, wadjuwe yapvo wende baleze mbio wende Tanzanie, wende wasanyuli wandru ze pamduka wapvule wandru mazetwani ne madjini yadjo uka, djani mwa haina mndru udjuwe nda enda fanya, Mnyezi Mungu na djali. Haina mndru udjo pasha mvio pvanu. Hamba ngondo yafanye mndru masahiri, Mungu na djali ya danguhe. Ayi, ngiya tso dangu adaine ya mvi. Ah, ngotso tso urenga mvi utsitse pia, ondo wabuwe mndru, yamba ngotso ze mali zahahe, au ngotso le daho lahahe, au ngotso ze ndrongo zahahe. Kwangamiza wandru kana na tsidjeke katsudja pila. Mwitsishe vara vara ino kana wandru wadofanya traitement. Owendji wendao ze Pemba, eze Mwambasa, eze iho pia ngwatsu wenda udaona ma, watoto walo Tanzania, walo iho ntsi pia. Ngapvo wabaki yapvo. Wadungo bala wandru wamba, amdjo bele akili ya ntsu ngandzo umpasu yapvo utowe marumbo rianyise ngodjo renga ya 3 millions renge 10 millions. Amdjo bele ila mndru amtso mpasu mbapvo ambe ngawe na cancer nge bidi itolo haraka ide mana ukoza. Na wela mna appendicite, mna hindrini. Ngapvo washenzi wa Komori, walona eze twabia za kina haramu izo. Ndo mana namwambia na attention. Ya pvili, ngapvo wadungo ubale wandru magiti, wadungo ubale wandru wadao wono walimu. Ayi mwalimu wo, wona wo, wo, dja, wo, dja, wo, dja. Yo nde comportement ilona baadhwi ya washenzi wa Komori walao mweze ntsi zinu. Wandru wadigini wandru, wa prépare wandru, mndru dja uni uwe, uri weze mali, ngamdjo ka unwana na mndru kadha, o una haramu, o ufahafalu wongo na baadhwi ya wa Komori. Hayizo Mnyezi Mungu na djaaliya, hayina mndru udjo fanya mndru masahiri yangamize mndru, Mungu na djaaliya wandru wanu wangamiye kabiliya. Wahundrwa ni ndrongo pvo ikayao ngwadjo utamani wafe. Nyi wandru, mlo harumwa Itsandraya, mlo harumwa Ibambao. E Itsandraya ne Ibambao, epvala na daho pvitsena. Mwaleze mali za wandru, mrumiliya wandru masahiri Mnyezi Mungu ngummononi ya, na mrenge ze mali za wandru, ne ze ardhwi za wandru, ne ze dhahabu za wandru, halafu mdo kuliya wandru mazetwani na madjini. Mitsamihuli, Itsandraya, na Ibambao. Zo ndizo rakandza rimwambiyeni. Hayizo watukufu, rombe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanusuru entsi yahatru. Ridjuwe sontsi piya rike pvadzima, riwaniliye entsi yahatru. Nge lazimu iyo, rituliliye, riwane, rifanye hayina ndrongo pvekayao Mnyezi Mungu nge radhi, risauve entsi yahatru bo watukufu. Namtuliliye ba ngaridjo wona ndro. Eni wandzizo entsi yahatru kheri, Mungu namnike yarereyo. Eni uyandzizo shari, Mungu namredjezesho. Apvo nge watukufu, wadjamalifu. Tsizonesa pvanu, uka rifiwa no wababa hatru, no wananyasi, na wizo ntsi piya Mnyezi Mungu nawarehemu, yawaghufirilie. Nyi wandru wo Meki, e mwananyanyi mo Meki hafariki usiku wa lelo Hashimu. Eka kadja dhulumu, ngaridjo hamba Mnyezi Mungu namrehemu yamghufirilie, eka hadhulumu, Mnyezi Mungu ngudjo redjeze haki ya wandru. Harumwa e dhahabu yahibwa no Meki. Yabaki ndami, ndawe, ndaye, ndola. Apvo nge, mwanamshe wahatru, Kismat, ke ngawo harumwa ze réseaux, ngono uka ngapvo waulwa wao, ngapvo wafungwa wao, ngapvo wahibiwa, ngapvo wendji wataabihao. Ngamdjo dja udénoncer. Ndjamba mndru yaka harumwa parti, ba mi ntsina parti. Sha hu dénoncer iyo ndjema, rohano udaza hata usiku, wake mdzima yashindihe, yadjambe ngambe mwade, wandru wambe naritsange rangale mndru woyi, na pvala owarengeze mali yadjoka hangaliwa, riwarantsi tranquille. Ba ngarandzo ridosa Komori nda rofanye mashuhuli no nda no zunguha no tembea. Owandru wadji kwatsuhenda, hasibabu ngwambao eza kweli, nyinyi mdaza, ili mdjuwa udo henda. Eka ngapvo mndru yandzo yahozwa ni Mkomori, kudjo djuwa umsaidiye eka ngena mali zahe. Sha mndru kana udjuwa enda yarenge mali za dhulumiwa ni mndru. Miambe ngodo yangaliye mndru ya ulo mwade au yakoza hau usomo. Mndru kana udjuwa urenga mali za dene, au yadhulumu wandru, yende yambe ngutowo zaka, au swadaka, au ngodo hedja, au ngufanyo djao. Iyo kapvatsi mndru ulona mba ili mutiti ya dini, udjo kamba tsidja zangu nizamba wizu kwezi. Iyo ndjema eka mndru ngena irumbi, sha naridjo kana wendji wanende hazi reo. Apvo nge wendji ngwao prêt wake kondo masiwani, hasibabu ya uka ngwambao, zabari rauliliwa, zabari wana watolwa mhazini, zabari djao. Apvo nge ritsodjo djuwa sontsi piya ridaze, ribule Azali na Fatihu na Ilhamu na habari, wadungwa mizo Komori hata wake mdzima ulo mwade. Na mdje mtsange mapesa ba ngami na ndru wao nende rangaliye mndru wola ba nge mwade. Na pvale mndru wola nge peri, uwa kadja paro amba tsi djao. Parce que mi tsi nde natolwa hazini. Mndru nadjimete place yaho wana watolwa mhazini wa aéroport, nadjimete place yaho wana watolwa mhazini, o El Maarouf, nadjimete place yaho wana wafungwa bure, no wandru wandzo wambe kana tsi djao zabari nauliliwe mwana hangu, zabari ye mwana mma hangu ya ulwawa, zabari mndru mma hangu ya ulwawa, zabari mwana mshe hangu yatolwa hazini, mndru nadjimete place yo ba uwe tsi Isilamu, ibizo mndru yadjo djandzize, andise mwananya. Eka udjo andze mwana haho yakena muo, e yauliliwa, ibidi umsaidiye. Eka udjo andze mwananyaho yakena muo, e yauliliwa, ibidi umsaidiye. Eka udjo andza ukemba hazini ufanye, e yatolwa, nge ibidi umsaidiye. Zo ndizo rakantsi rizambe. Apvo nge apvo. Eka Farida Mwalimu ho Moroni, e mwana mma haho tsu wafariki Hashimu. Mwenyezi Mungu namrehemu. Eka kadja dhulumu. Eka dhulumu, owenye haki yahe ngwailindao. Sha ntsu amini eka dhulumu, emba pvo kodo na wana. Sha, ndja paro ona mndru mwemeki, yadjuha pvanu yasubuti yamba ukana, no! Ngaridjibe dhahabu ya wandru ba ngarono haya kweli. Hauri demande ya uka Fahari ngwa mundrambo. Kapvatsi. Sha ngwao muoni, wana barua, inga mdjo dja mrenge mna 10 000. Na pvale dhahabu ngiyo 30 000 mathalan. Nga mdjo dja mrenge mna 50 000, na pvale dhahabu ngiyo 70 000. Wadjuwa ya ukana kapvatsi. Na ri ngwadazao Fahari harumwa maha sita. Yake djuma utso réclamer, ndrongo pvanu ike kapvatsi hata mdzima djamba Fahari ngwa mundrambo karidja paro huona karidja hadisi. Tsirumiza zuki wangu, mtukufu Fahami wa Said Ibrahima, ya uka kurongoza Farida Mwalimu, mujahidi, uka avocat wahe mwenye dhahabu inu, kurongoza Farida Mwalimu, uka bo Fari. Inu nge imenya honneur hatru kweli, kairiri dju. Parce que pvanu mwadoni, bwana Idi ho Itsandraya, hamba, ya mfera inu raiti médiatisewa, sha pvala rikahamba ngwa indo mbio, wacho watsahe solution. Sha ri unu pvala watso kandza wa écraser na dharau na boneyo. Wadja wapvuwa mndru ridja rihadisi rielewana, izo raelewana tsi ndizo enda afanya, Saidi Shukurani hontsa weni. Eba mana watso usoma badiri wa ndrema hindri, eke tsi ngama bondrabo. Kapvatsi udjo dja pvanu djambe ngu hanu au usoma badiri, parce que ngedjo wana nao. Djia takfini. Kapvatsi udjo dja pvanu djambe ngu usoma badiri. Ewo usiku tayo, dobi takfini yamba ngu usoma badiri, ba zila ndrabo yakaziwa, na iya na izo pia. Eka mdjaona. Emi, tiero, ofaha washire, ngore mahitima. Mi tsikana hadja. Ko tsika udjuo. Nyontsi pia mkaudjuo, yatsi udjuo ya mana. Zendizo rakandza rimwambiyeni pvanu. Ke mndru aono ndrongo mbi, mndru wana nizo. Ha nvu, hau wane nizo ha makaulu, hau zido hutaabisha. Sha kuna udjuo ufanya amali yenete. Aba ngo tsoma siya uwele yatsongeze mwana uwe yatsufa. Ngo hafa. Emana wari ulawa wonda bodadas. Mwenyezi Mungu ngudjo roneseza haki yarisaidiye rizidunge. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت عليه قادر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم عافنا واحفظنا والطف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم من أراد بنا وجزر القمر خيرا فأجل الخير عنده، ومن أراد بنا شرا وجزر القمر فاشغله في نفسه. اللهم انصر المظلومين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا وارحم موتانا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الخير ما سألك به منه نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فادي سبحانك اللهم بحمدك نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام